Sesem barda telin koy degендей. Толкуландыргыз. Кисе булды битинде. Бик яхшы кисе, көйләп булгайы, көйләп булган битерге. Әү этаптар ергә тәртип итеп, сыгыл менән тауган йортынан, яшәүенә исәп татылгандай, эҙҙәр ҡала кеше артынан, кешеләргә кәрәк булһын, бер ҡайҙа ла артыҡ булмаһын, эшләгәндә янып эшләһен дә, тынғы белмәй алға атлаһын тип, башлайһым килә ине мин үҙемдән. Мына ошо итеп, матур итеп, һәр яҡлап матур итеп баҫып тороуыма мин Мин иң беренсе Хоҙайыма рәхмәтлемен. Мин нисек бәхетлемен. Ошо урында минең тыуған урыным ошо ер. Ошонда эшләүемә мин бәхетлемен. Һәм миңә ғүмер бүләк итеп аҡыл, тәрбиә биреүсе атайыма, һәм әсәйемә сикһеҙ рәхмәтлемен. Уларҙың йәндәре йәннәттә булһын. Рәхмәтлемен минең һүҙемдән сыҡмай, минең донъялағы иң ҡәҙерле һәм иң изге кешеләрем, балаларыма, туғандарыма, ағайдарыма, еңгәйҙәремә, ҡустыларыма, килендәремә, һеңлеләремә һәм кейәүҙәремә, уларҙың барлыҡ балаларына рәхмәтлемен. Яҙмыш ҡушыуы буйынса мин үҙемдең тыуған ауылымда йәшәүемә һәм эшләүемә бик ғорурланам, шатмын. Мына ошо бәләкәй генә клубта эшләүемә әйтеүебеҙсә, 35 йыл ғүмер үтеп тә китте. Әле генә артыма әйләнеп ҡарам, әле генә эш башлаған кеүек инем. Икенсе яҡтан әйләнеп ҡаран инем. Әллә ҡайҙан, әллә нисә йылдар үтеп киткән бит инде. Кемдәрҙер иң алда апай, һеңле тип сыҡтылар, апай тип клубҡа килеп сыҡтылар. Унан инәй тип әйтә башланылар. Аҙаҡтан өләсәй тип әйтмәҫ борон тип. Етәр инде тип. Аллаға шөкөр, тормош уҡмағында миңә бары тик яҡшы, изге күңелле кешеләр генә тапҡылды. Һәм улар менән бергә атланым һәм әле лә атлайым инде. Хаҡлы ялға сығып, икенсе матур булышлы тормошҡа өр яңынан аяҡ баҫтым. Киләсәктә лә Хоҙай һаулыҡ биреп, матур итеп, йәшәргә, халыҡ менән бергә эшләргә, шуна эшләп өйрәнгәнмен бит инде, шулай йәшәргә Хоҙай насип итте. Ауылдаштарымдың урынынан алып, кесеһенә хәтлем, шул хәтлем рәхмәтлемен. Әйтеп бөтөргә рәхмәтлемен. Бигерәк тә үҙемдең эш башлағанда уҡ төҙөлгән Сәриә Фольклор-төркөмөн ҡатнашыусыларға. Бына уларҙың күбеһе юҡ. Бөгөнгө көндә икәү генә иҫән һауҙар. Әлеге көндә баҫып сығып артты Мәҙинә апай Рәхмәтова. Бөгөн үҙебеҙсә шаяртып беҙҙең Рәшиҙә Туйсина тип йөрөтә торғайныҡ. Әле бына Шәмсиә Ғибадуллина апай, әле ул больницаға ауырып киткән. Әлеге көнгәсә ошо төркөмдө дауам итеүселәр, уларҙың балалары, килендәре, ейән-ейәнсәрҙәре булып тора. Һәм уларҙы бөгөн һанап китмәй мөмкин түгел. Бына улар. Дания апай Бакиева, йырсы һандуғасыбыҙ беҙҙең. Зөлфира Моратшина, Фәрзәнә Сиражетдинова, Сәүдә Шәһевәлиева, Гөлшат Зарипова, Зөбәйлә Вәлиева, Шәүрә Дауытовалар. Һеҙгә барыһы өсөн дә ҙур рәхмәтемде белдерәм. Тағы ла кемдәрҙер төшөп ҡалһа мине ғәфү итергәр. Кеш балай. Бар. Тағы ла драма түңәрәге артистәрне һәм башҡа сараларҙа ла әүҙем ҡатнашыусыларға рәхмәтлемен. Гөлшат һәм Ринат Зариповтарға бигерәк тә рәхмәтлемен. Уларһыҙ ауылдың, райондың һәм хатта сит яҡтарҙа ла ҡатнашмаған, тығылмаған ере юҡ тип әйтермен. 40 йылдан ашлы Ринат ағай менән бөгөнгө көндә килергә тейеш. Ошо беҙҙең алыштырғыһыҙ Ҡыш бабайыбыҙ булды. Ауылда балаларҙан һорһаң, Ҡыш бабай кем ул? Минең Ринат апа тип ҡысҡыралар һәр тауыштан. Бына һеҙгә оло рәхмәтемде белдерәм. Һәм әле бөгөн уйнаны әсәр-үҙәктәрен беҙ уға ышанып тапшыра торғайныҡ. Зәйтүнә еңгәй Шәһевәлиева рәхмәтлемен айырыуса. Шунан Зөлфәр ағай менән Фәрзәнә Дәүләтшиндарға рәхмәтлемен. Ниндәй генә сараларҙа булһалар да, улар барлыҡ бик ғаиләләре менән ошо клуб сараларында актив ҡатнашыусы булдылар. Һәм оҙаҡ ҡына һөйләйем инде, бөгөн рәхмәтемде әйтмәһәм, мин уларҙың үҙҙәренә генә әйтеүҙә файҙа булмаҫ тип уйлайым. Ауылдан мына бөтөн Шәһивәлиевтарға, Усмановтарға, мына ултыра Һәнүәт апай, Ҡурғандан кешеләр килә тип Ҡайсар Әйсәнә кискән килеп әйтә, мин йүгерт барып Һәнүәт апайҙарға, әйҙәгеҙ, һеҙҙең өйҙө күрәтәйек, һеҙ ҙә булайыҡ.
Әйдә тип бергә риза булып, ул кемдер генә сит өлкәләрдән килмәделәр, Франциянан да килделәр, хәзер һанап бетеп булмай. Рәхмәт Һәнәү апай һеҙгә шул хәтлем ярдәмегеҙ өсөн. Шуның менән йәштәр генә булһа ла Йомағоловтарға, Йәнбирҙиндәргә, Хәсәновтарға, Хәкимовтарға, Зарифовтарға һәм башҡаларға айырыуса рәхмәтлемен. Тағы ла беҙҙең шиғри күңелле йырсы Ҡотлобай ағайыбыҙ бар. Рәхмәт уға. Бөгөнгө көндә ул ауылыбыҙҙың имамы, ауылыбыҙҙы имамға өндәүсе булып һаналып тора. Рәхмәт әйтәм иң беренсе эшкә, аҡылға өйрәтеп, иманға баҫтырыусы, әлеге үҙе әйтмешләй, итәкләп кенә алып йөрөүсе Вәсилә апайыма ҙур рәхмәтемде белдерәм. Һеҙгә һаулыҡ, бәхетле ҡартлыҡ теләйем. Бергә эшләгән коллегаларыма ла рәхмәтлемен. Һәм беҙҙең татыу берҙәм коллективта эшләүемә шул хәтлем мин бәхетлемен. Тағы рәхмәтлемен Рәсилә менән Данил Вәлиевтарға. Менә эш башлағанда Рәсилә менән бергә эшләнек. Ул ваҡыттарда автобустар йөрөмәй торғайны, көнөнә бер генә йөрөйбеҙ, барып иртә менән төшәбеҙ, һуң ғына ҡайтабыҙ. Рәсиләләрҙең өйөнә тура барып инәбеҙ. Ишектәре асыҡ, сәй ҡайнаған, йылы өй яҡты. Шуның өсөн рәхмәт һиңә, Рәсилә. Тағы ла минең эшләү дәүеремдә менә 6-нсы хакимиәт башлығы итенде. Мурат Шәрәфетдин уның менән бергә эшләп киләбеҙ. Байтаҡ ҡына йылдар. Бергәләшеп, кәңәшләшеп, аҡылын да бирә, кәңәшен дә бирә, ярҙамын да бирә. Һораһаң бер ярҙам юҡ дип әйтмәй. Мурат Шәрәфетдин һеҙгә лә ҙур рәхмәтемде белдереп китәм бөгөнгө көндә. Хәдисә Рәис ҡыҙына ла шулай уҡ рәхмәтлемен. Ғәҙел етәкселәр менән эшләүе үҙүк бәхет дип һанармын мин. Һәр табанда шулай бөтәгеҙ ҙә арымай ҡалмай, халыҡ өсөн эшләүегеҙҙе теләйем инде. Рәхмәтемде әйткем килә район идаралығы етәксеһе Гөлшат Зиннат ҡыҙы Лавренова һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙ менән дә байтаҡ йылдар эшләп киттек. Талапсан етәксе, һеҙ талапсан булғанға беҙҙең эштәребеҙ ошай гөрләп үткәндер дип уйлайым. Дилбәгәне бушатманығыҙ, бушатһағыҙ беҙ икесе ҡатайтылып китергә дә торабыҙ бит инде. Шуның өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Еңел булмаған эштәрегеҙҙә уңыштар һәм иң мөһиме һаулыҡ теләйем. Ағай Нәйҙәр ҡоро етәксе Роза Вәлиевна килмәгән, бында ултыралар Метод Үҙәк хеҙмәткәрҙәре Элиза Крамна, Зөлфия Рәшитовна, Гөлнара Милләтовна ултыра бит инде. Һеҙҙең барығыҙға ла ысынлап та ҙур рәхмәт. Әсәйҙәрсә беҙгә, беҙ үҙебеҙ әсәй өләсәй булһаҡ та, һеҙ йәш булһағыҙ да, беҙгә әсәйҙәрсә мөнәсәбәттә булдығыҙ. Күпме кеше һеҙгә ағылып та ул Метод Үҙәккә. Шунан һәр береһенә йылы һүҙ табып, һәр береһенә яҡты йөҙ күрһәтеп, ярҙам ҡулығыҙҙы һуҙҙығыҙ. Рәхмәт һеҙҙең барығыҙға ла. Мине ябай ғына ауыл ҡатынын хөрмәт итеп, беҙгә килеп, үҙ ҡулдары менән матур награда алып килеүсе Рәис улына бик ҙур рәхмәтлемен. Бындай хөрмәтте мин әлбиттә уйламағайным, көтмәгәйнем. Ошолай итеп, егер генә ҙур ерҙәрҙә йөрөп ултырмағыҙ, ошо бәләкәй генә клубтарҙа эшләүселәрҙе лә, матур тәбиғәтле булған ауылдарҙа ла булып, халыҡтың йәшәйешен күреп шулай килеп йөрөүегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Тағы ла күберәк беҙҙең ҡыҙҙар эшләй, уларҙы күберәк күрә белегеҙ дип әйтәм инде мин. Ҡоролтай депутаты Рөмел Тәлғәтуллина ла рәхмәтемде еткерәһегеҙ. Бик ҙур рәхмәт уға ла. Ел шулай кеселекле булып ҡалығыҙ, еңел булмаған эшегеҙҙә уңыштар, ғаилә бәхете теләйем һеҙгә. Тағы ла минең иң яҡын әхирәтем Сәрүәр Рәшит ҡыҙы, һеҙгә рәхмәт. Ысынлап та беҙҙең дуҫлыҡ көтмәгәндә башланды һәм киҙелмәй генә, яйлап ҡына, талғын ғына булып, дуҫлығығыҙ дауам итеп китеп ултыра. Һеҙгә лә Сәрүәр Рәшит ҡыҙы ҙур рәхмәт. Һәр менән инде беҙҙең клубҡа яңы йәш белгес килде бит инде.
Мен ойлайын инде менің ішімде ул давам итеп дип, Рәмзия, Галиулла кызына уңыштар теләйм. Аллаһ бөйрә шайтып, ул да пенсияга сыгып, пенсиядан соң 5 ел эшләп, шайтып, батып торуга Ходай ушсын. Фәһемле йыр, тылсым әкияттәр, мин бит һездән башлап ишеттем. Һездең хезмәт, һездең булалады, мин дә күңелемә ишеттем. Әле булса якын күрәһегез, бергәләшеп кайнап яшәйем. Һездең фатиханан илһам алып, изге теләгегез белән яшәйем. Инәйләрем, апайларым, агайлар, җиңгәйләрем, титердәрем һәм балалар. Һезгә булган ихтирамым, һаулык теләйем һезгә. Мин бит һезгә түләп бетергеһез, бурыслымын авылдаштарым. Арагызда иркәләнеп йөрөп, үтте һәм һез бала сакларым. Һәр эшегез изгелеккә булган, яхшылыкка иткән һүзегез, анам сыккан әгәр өй беренсә, ситтә калмас ине берегез. Кемдер килеп авыр сактарымда, йылы-күздәр әйткән юаткан, кайһы берәү кырыл эшләремде вакытында күзәткән. Гомерлеккә һезгә тоташкан шул яшәү юлым, хат язмышларым, һез булганга горур, бәхетлемен. Рәхмәт һезгә, авылдаштарым.